Azul. Ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma n wass-agi n lǧemɛa, 31 décembre 2021, ass aneggaru useggas. Ttmenniɣ-awen aseggas i d-iteddun n lɛali, ideg ad trebḥem, ad tessiwḍem ɣer lebɣi-nwen. Bɣiɣ kan ad d-nuɣal ɣef unejmuɛ i d-yellan iḍelli dakini di Tizi Wezzu, deg uxxam unṣib n la JSK, anda nnejmaɛen les actionnaires. Deg wulɣu i d-yeffɣen mbeɛd aya, wwin-d ɣef yiwet n temsalt i yesɛan l'importance-ines, nenna-yas, neɣ terra-d lwelha-nneɣ, d ayen yeɛnan les comptes sociaux, akk diɣenni stebɛen-t-id s les réserves i yexdem le commissaire aux comptes, yexdem des réserves ɣef kra n leḥwayeǧ, xas ur tent-id-nenna ara, nekni imahat nezmer ad nexdem une lecture i wayakini. Donc, ad d-nessefhem d acu i d les comptes sociaux, d acu i d lmeɛna-nsen, amek i d-ttilin, le bilan-agi yeḍran iḍelli d acu-t. Qqimet-d yid-neɣ ad nwalit akkit d acu s trumit u s teqbaylit. Qqimet-d yid-neɣ. I lmezwir ad d-nini kan les comptes sociaux, tikebbaniyin merra xeddment-tt. Ilaq imi ara ifak useggas, sɛant un délai arma d mois de juin, mois de mai, mois de juin, bac ad xedment les comptes sociaux-nsent, u ad ten-qeddmen ɣer CNRC. Ayakini yettili-d akk i tkebbaniyin, obligé ad t-xedment, lqanun i t-id-yennan. D acu kan, llant tkebbaniyin zemrent ad ṭelbent, u ad ɛeddint ar ccṛeɛ, anda dinna ad d-awint un délai supplémentaire, yezmer ad iruḥ alamma akka, alamma d 6 chur, akken d-yeḍra di lḥala-yakini n la JSK, am i d iḍelli, donc ixedmen les comptes sociaux n 2020. Dini kan ad d-nessefhem mliḥ, n 2020, mazal 2021. 2021, normalement, ad xedmen seg ar juin. Voilà, ar juin akini 2022. Qqimet-d yid-neɣ ad nwali d acu i d-tenna la réglementation, surtout CNRC, i le site n CNRC, nerza ar dinna, nḥewwes-d, nufa-d amek i leḥḥunt tlufa-yakini. Qqimet-d ad tent-id-nessefhem. Ihi akka, tennejmaɛ l'Assemblée Générale Ordinaire n tkebbanit la JSK ass n lexmis akini 30 décembre 2021, u teqbel les comptes sociaux n 2021, meɛna s leḥsabat n 2021, d acu, s les réserves i d-yexdem commissaire aux comptes ara walin di temlilit i d-iteddun, ɛla ḥsab yiwen wulɣu i d-tessufeɣ terbaɛt la JSK di la page Facebook-ines, mbeɛd imi ifuk leqdic-akini. Ad d-nawi awal ɣef le commissaire aux comptes, ad d-nessefhem anwa-t wakini. Wakini d win yettabaɛen berra tkebbanit, mačči daxel tkebbanit, berra tkebbanit, yettabaɛ leqdic n tkebbanit, leḥsabat-is, amek i tteddun, ma yella tteddun di lqanun, neɣ ma yella anda ccḍen, bien sûr, ad t-id-yini, imi ara yettabaɛ timsal yeɛnan takebbanit. Ma le commissaire aux comptes mačči akka am l'expert comptable. L'expert comptable d win ara izemren ad yettabaɛ ula d netta leḥsabat n tkebbanit. D acu l'expert comptable, surtout, d win ara yuɣalen am akken c'est un conseiller i l'administration n tkebbanit. Donc, voilà amek i yettili. Commissaire aux comptes yettabaɛ mačči kan i tkebbanit, imi ara yexdem ṛṛabul-ines, ixeddem ṛṛabul diɣenni, ula ad yaweḍ ɣer ssrabes n ddewla, anda ad d-ibin ma tilufa leḥḥunt akken iwata, neɣ yella d acu i yellan, wa t-id-yini, wa t-id-yaru, wa ad yaweḍ ɣer tamiwin teɛna temsalt. Voilà d acu kan i nebɣa ad t-id-nini ɣef le commissaire aux comptes. akken t-id-nenna di lmezwir, la procédure akini, les comptes sociaux, le bilan, taggara useggas, yeɛna tikebbaniyin merra, u ilaq ad déposint merra les comptes sociaux-nsent di tama n registre de commerce, le Centre national du registre de commerce. Donc, c'est une procédure réglementaire i tkebbaniyin merra. Ɛla ḥsab akken i t-id-yenna le CNRC di le site internet-ines, yenna-d belli l'Assemblée Générale yettabaɛen les comptes sociaux-akini, ilaq ad d-yili di janvier alamma d 30 yunyu neɣ juin useggas, donc useggas-nni iɛeddan. Yenna-d la date-agi n 30 juin, c'est une date butoir, lmeɛna-s d taneggarut bac ad d-tili l'Assemblée Générale ɣef wayen yeɛnan les comptes sociaux di le site internet n CNRC, ma tebɣam ad terzum ad twalim. Ɛla ḥsab dima le CNRC, yenna-d belli le délai-akini les comptes sociaux i yeɛnan tikebbaniyin n commerce neɣ les sociétés commerciales zemren ad t-wexxren s ttawil, ma iqbel-it tribunal territorialement compétent, lmeɛna-s ilaq ad d-iɛeddi ɣef ufus n ccṛeɛ bac ad t-wexxren, ad t-wexxren ar taggara useggas, akka d-twalam di le texte-akini. Yerna yesmekta-d diɣen i CNRC belli asrusu les comptes sociaux, donc ar ɣur-s, obligatoire akk ɣef les sociétés di lweqt i d-ḥedden, lmeɛna-s di juin neɣ imahat taggara useggas, ma yella tribunal yeqbel, ma yella ccṛeɛ yeqbel ayakini. Ayen d-yerran lwelha deg ulɣu-yakini n terbaɛt n la JSK, d les réserves i yexdem le commissaire aux comptes, meɛna ur d-nnan ara d acu-tent. Mebla ccek imahat ayakini yewwi-d ɣef wayen yeɛnan idrimen i yettwaṣerfen neɣ i d-ikecmen, donc en dépenses neɣ en ressources. D acu kan, gar-aneɣ kra n wussan, les détails ɣef wayakini ad d-ffɣen ladɣa di le bulletin officiel, les annonces légales, u wid izemren ad kecmen ɣur-s ad walin d acu i f d-tewwi, donc les résultats, la SSPA JSK. Donc, u diɣenni wid les actionnaires zemren ad d-awin awal en confidence akka, ama d ineɣmasen, ama d wid iqerben ɣur-sen. Di les réseaux sociaux yebda lehdur ɣef wayakini, kul yiwen yettawi-d la version i yebɣa, amek i tt-yettwali, akken s-teɛǧeb. Sya ar da d-ibin kullec s wudem unṣib. Llant kra n tewriqin iwulfen, u ttabaɛen-tent kra i iḥemmlen lekdubat yessefraḥen wala tidet yesseqraḥen. Yenna-yas aṭas mi semman ccix, llif ur tenṣiḥ, netta ssawḍen-t ɣer lḥemdu. Mi yesfuḥ lefwar n ṭṭbix, ad itteddu, ad ittsix gar lexwan, ad iteddu. Lqum n 14 neɣ n 20 neɣ 21 d umsix, yedda-d di ttarix, wi sɛan taɣaṭ yessendu. A wen-iniɣ kan, ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma ḍelmeɣ, astaɣfir Llah, ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ar tufat.